Les enfants, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo اللي راح نديرو فيها une petite révision avant les examens dimanche إن شاء الله ربي يوفق pour les élèves de 5e année primaire. Alors, خيرت لكم أنا un sujet, d'accord? C'est un sujet de 2020, visite à Djemila, فيها un ensemble de questions qui vont être une petite révision pour vous. Alors, vous êtes prêts? جيبوا ورقة وستيلو باش نحلو كيف كيف. C'est parti, suivez avec moi. Alors les enfants, suivez avec moi, je vais vous lire le texte. Visite à Djemila. Pendant les vacances d'hiver, notre école a organisé une excursion à Djemila. C'était une belle ville qui se situe au nord-est de la wilaya de Sétif. D'abord, nous sommes allés au musée où nous avons vu les ruines romaines. Ensuite, nous avons visité le théâtre romain. Nous avons pris des photos partout. Nous nous sommes bien amusés. C'était une journée inoubliable. Ces beaux paysages resteront gravés dans ma mémoire. J'ai beaucoup aimé ce lieu touristique. تبعوا معايا راح نعاود نقرا لكم le texte une deuxième fois et je vais vous expliquer les choses qui sont pas claires ou bien les mots qui sont pas clairs. Alors, pendant les vacances d'hiver, ça veut dire quoi les enfants? Pendant les vacances d'hiver, يعني أثناء les vacances, يعني عطلة الشتاء, les vacances d'hiver. Notre école a organisé une excursion à Djemila. Notre école معناتها المدرسة تاعنا نظمت رحلة إلى مدينة جميلة. D'accord? C'est une belle ville. C'est une belle ville. معناتها إنها مدينة جميلة. Qui se situe au nord-est de la wilaya de Sétif. Donc, أين تقع؟ Elle se situe يعني تقع في le nord في شمال الشرقي لولاية سطيف لولاية سطيف ولاية سطيف. D'accord? D'abord, nous sommes allés au musée. Alors, la première chose اللي راحوا ليها راحوا le musée. Ils ont visité le musée où nous avons vu les ruines romaines. تما واش شافوا؟ شافوا les ruines romaines. Ensuite, nous avons visité le théâtre romain. Après, تما فاتوا. Ils ont visité le musée, d'accord? Après, juste après, ils ont visité, ensuite, nous avons visité le théâtre romain. راحوا للمسرح الروماني. Nous avons pris des photos partout. واش خداو؟ Ils ont pris des photos, خداو صور partout, يعني في كل مكان. Nous nous sommes bien amusés. Nous nous sommes bien amusés, ça veut dire استمتعنا كثيرا. C'était une journée inoubliable. C'était une journée magnifique. يعني إنه يوم رائع. Ces beaux paysages resteront gravés dans ma mémoire. J'ai beaucoup aimé ce lieu touristique. قال لكم بلي ces beaux paysages معناتها هاد المناظر الخلابة قعدوا لي gravés قعدوا لي لاصقين في الذاكرة تاعي لأنها مدينة سياحية ومدينة رائعة وأحببتها كثيرا. J'ai beaucoup aimé ce lieu touristique. Alors, بعد ما فهمنا النص تاعنا دوكا تبعوا معايا راح نحلو la compréhension de l'écrit ensemble. Suivez avec moi. Alors, compréhension de l'écrit عليها ست نقاط 6 points. لازم تركزوا في كل سؤال باش يكون على بالكم بلي la compréhension de l'écrit, généralement الاجوبه كامل راح تستخرجوهم ولا راح تستنتجوهم من النص, d'accord? عليكم وعلى قراءة السؤال جيدا, d'accord? Il faut bien lire la question parce que كيما يقول المثل قراءة السؤال نصف الجواب. Il faut bien comprendre le texte, d'accord? قراو le texte plusieurs fois ومن بعد بداو تقراو les questions تاعكم question par question, ما تنساو حتى question, et puis chaque question اعطوها حقها وقراوها bien قبل ما تريبونديو ما تتسرعوش باش تاخذوا de bonnes notes. انا j'aimerais bien que vous aurez des 9,5 et des 10, d'accord? ماذا بيا واحد فيكم ما يدي تحت الخمسة كاع تدو سبعة ثمانية enfin سبعة وما نقبلش بها. J'aimerais bien que vous aurez des 8, des 9 et des 10, d'accord? Juste concentrez-vous. Alors خلينا نبداو pour la première question. Recopie la bonne réponse. وش معناتها recopie la bonne réponse? معناتها انقل الإجابة الصحيحة. D'accord? Alors notre école a organisé une visite à. Notre école a organisé une visite à. À Constantine, à Djemila ولا à Guelma? هذه c'est une question cadeau. عطاوها لكم هذه cadeau bonus parce que باينة باللي notre école a organisé la visite à Djemila. Voilà, très très bien. Bravo les enfants. Alors, Alors, question numéro 2, réponds par vrai ou faux. إلا كانت الإجابة صحيحة on met vrai, إلا كانت الإجابة خاطئة on met faux. D'accord? تحوسوا على هاد الجمل في النص راح تلقاو الإجابة صحيحة. Première phrase, d'abord, nous sommes allés au théâtre romain. D'abord, nous sommes allés au théâtre romain. Est-ce que راحوا le théâtre romain هو الأول؟ C'est vrai ou c'est faux? نرجعوا للنص. D'abord, nous sommes allés au musée. ما راحوش le théâtre, راحوا le musée en premier lieu. Alors la première phrase, c'est une phrase fausse. C'est faux. Pour la phrase numéro 2, c'est une journée inoubliable. C'est une journée inoubliable. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? حنا كي نروحو نحوسو في النص نلقاو c'est une journée inoubliable. Donc c'est vrai, d'accord? هي كانت c'est une journée inoubliable يعني كان يوما رائعا. Donc c'est une journée inoubliable. Donc هنا c'est une phrase vraie. Très bien. Alors, question numéro 3. Où se situe Djemila? Où se situe Djemila? يعني أين تقع جميلة؟ حنا قرينا في النص où se situe Djemila. نعاودو نروحو للنص ونحوسو عليها. نلقاو c'est une belle ville qui se situe au nord-est de la wilaya de Sétif. C'est une belle ville qui se situe au nord-est de la wilaya de Sétif. Alors la réponse واش تقولوا؟ تقولوا Djemila se situe au nord-est de la wilaya de Sétif. Djemila se situe au nord-est de la wilaya de Sétif. Bravo. Question numéro 4. Relève du texte le synonyme de mot magnifique. Relève du texte le synonyme de mot magnifique. Alors, c'est quoi le synonyme de mot magnifique في le texte? نخليكم تشوفوا le texte هكا 10 secondes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Est-ce que vous avez trouvé le synonyme de mot magnifique? Le synonyme de mot magnifique هو inoubliable parce que كي نقولوا c'est une journée magnifique نفس المعنى c'est une journée inoubliable. Alors magnifique, inoubliable. Magnifique, synonyme inoubliable. Bravo les enfants. Très très bien. On passe maintenant à la question numéro 5. Alors, pour la question numéro 5, suivez avec moi. La question تقول souligne le complément de temps, le CCT, dans la phrase suivante. Le complément circonstanciel de temps. Le complément circonstanciel de temps, قال لكم استخرجوه لي ولا سطروا لي عليه في هذه الجملة. Donc la phrase تاعنا واش تقول؟ Pendant les vacances d'hiver, notre école a organisé une excursion. Alors les enfants, كي نجو نحوسو على le complément circonstanciel de temps, le complément circonstanciel de lieu, le complément circonstanciel de manière, etc. Il y a beaucoup de compléments circonstanciels. Même كي نجو نحوسو على le COD, le COI. واش قلت لكم؟ Il faut toujours chercher le verbe et puis chercher le sujet. Après, موراها راح تلقاو automatiquement le complément, d'accord? Donc, où est le verbe dans cette phrase? Notre école a organisé. A organisé, où est le sujet? Pardon, où est le verbe? Notre école, c'est le sujet. Une excursion. Alors, notre école a organisé quoi? A organisé une excursion. Une excursion, c'est le COD, d'accord? Alors, quand, وقتاش le complément circonstanciel, لازم le complément circonstanciel de temps, لازم نطرحوا السؤال متى, d'accord? C'est quand الوقت, d'accord? Donc راح نجاوبوا عليه le complément suivant. Alors, pendant les vacances d'hiver. Pendant les vacances d'hiver يعني أثناء عطلة الشتاء. كما راكم تشوفوا le complément circonstanciel de temps est placé avant le sujet et le verbe. راهو جاي avant, donc يقدر يجي avant. Donc تسطروا لي على pendant les vacances d'hiver هي le CCT. Pendant les vacances d'hiver هي le CCT. Bravo les enfants. Dernière question, تقول complète. واش معناتها complète؟ معناتها أكمل. D'accord? واش راح نكملوا؟ تبعوا معايا. Nous sommes allés au musée. Nous sommes allés au musée. Alors هنايا قال لك كمل elle au musée. Donc هنا راه يحوسنا على تصريف الفعل sommes allés. Le verbe sommes allés, c'est un verbe conjugué au passé composé. Le verbe conjugué au passé composé, على بالكم بلي le passé composé, il est constitué de deux choses: auxiliaire être et avoir conjugué au présent de l'indicatif, plus le participe passé du verbe. إلا ماكوش فاهمين le passé composé, روحوا شوفوا la vidéo تاع le passé composé, d'accord? Très bien. Alors, pour l'auxiliaire être et avoir, هنايا راهو سهلها عليكم، قال لكم بلي nous sommes allés. Alors هنا عرفنا بلي راح نصرفوا الفعل le verbe aller مع l'auxiliaire être. Alors واش نقولوا؟ نقولوا elles sont, nous sommes, elles sont. Alors يقعدنا l'auxiliaire aller, pardon, le participe passé allé. كيما نعرفوا بلي l'auxiliaire être, le participe passé, il s'accorde en genre et en nombre avec son sujet. Le participe passé du verbe, il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. واش معناتها؟ معناتها le participe passé, إلا كان عندنا le sujet, إلا كان féminin, نزيدو le e. إلا كان masculin, ما نزيدو والو. إلا كان pluriel masculin, نزيدو s. وإلا كان pluriel féminin, نزيدو es. Alors في هذه الحالة عندكم elles, elles au pluriel. Alors allées لازم تزيدوا له es, es à la fin. Alors تولي elles sont allées, es à la fin, au musée. Elles sont allées, elles sont allées au musée, elles sont allées au musée. وبهذا تاخذوا العلامة الكاملة وتكون الإجابة صحيحة وتدوا العلامة الكاملة على la compréhension de l'écrit. Très bien les enfants, bravo. On arrive justement à la production écrite, اللي عليها 4 points. راح ندير لكم une vidéo spéciale pour la production écrite. راني دايره déjà une vidéo تاع comment faire une production écrite visite au musée, donc تقدروا تروحوا تشوفوها، وراح ندير لكم ان شاء الله une autre باش ندير لكم فيها les différents types de production écrite. تاني تزيدوا شوفوها، راح نعطيكم des exemples كيفاش ديروا هاد les productions écrites. Donc تبعوا معايا واش تقول هاد la production écrite. قال لك: Pendant les vacances, tu as visité avec ta famille une belle ville algérienne. يعني في العطلة تاعك رحت زرت مع la famille تاعك مدينة جميلة وتكون جزائرية. Alors écris un texte de 4 à 6 phrases pour raconter cette visite à tes camarades. كتب لي un texte يكون فيه 4 حتى 6 جمل pour raconter، باش تحكي فيه، cette visite à tes camarades، باش تقول لهم واش شفت في هذه المدينة. Conjugue les verbes au passé composé. Donc هنا حدد لك، قال لك لازم تصرف لي الفعل في le passé composé parce que حدث صرا في الماضي، donc شفت في الماضي, d'accord? Emploie les pronoms personnels je et nous. Donc استعمل les je واستعمل les nous باش تهضر على نفسك وتهضر على العائله تاعك، تقول nous نحن وانا, d'accord? Utilise l'adjectif qualificatif qui convient. يعني استعملوا les adjectifs qualificatifs اللي يناسبوا le petit texte تاعكم. Aide-toi de la boîte à outils suivante. Alors, استعمل la boîte à outils suivante. عندكم، تبعوا معايا، عندكم Alger, Constantine, Jijel, Adrar. Alors لازم تخيروا ولاية. Donc Alger, Constantine, Jijel, Adrar كيما حبيتوا. Le jardin, la mer, le parc, le zoo, les dunes. Alors كي رحتوا لتما واش شفتوا؟ شفتوا un jardin, شفتوا حديقة، شفتوا la mer, شفتوا البحر، شفتوا le parc، يعني شفتوا مدينة الملاهي، شفتوا le zoo، شفتوا حديقة الحيوانات، شفتوا les dunes، يعني الكثبان الرملية في الصحراء, d'accord? شفتوا les montagnes، الجبال، les oasis, les ponts suspendus، الجسور المعلقة، la Casbah d'Alger، القصبة الجزائر، مقام الشهيد، un lieu, un endroit, etc. وراح تستعملوا les verbes suivants: le verbe aller، معناتها فعل الذهاب، le verbe visiter، فعل الزيارة، le verbe boire، فعل الشرب، le verbe manger، فعل الأكل، le verbe aimer، فعل الحب، admirer, regarder et nager, d'accord? وعندكم des adjectifs اللي لازم تستعملوهم، عندكم ماشي كامل mais استعملوا اللي يناسبكم: magnifique رائع، délicieux بنين، exceptionnel، يعني exceptionnel معناتها، exceptionnel ça veut dire بالعربية معناتها فريد من نوعه, voilà. Donc remarquable معناتها تاني remarquable، حاجة remarquable معناتها لفتت انتباهي, voilà. Touristique معناتها سياحي. Donc les enfants، ديروا محاولة تاعكم، كتبوها لي en commentaire وانا je vais vous corriger. Donc j'espère bien تكونوا استفدتوا من هاد le sujet d'aujourd'hui, d'accord les enfants? Je vous souhaite un très très bon courage في les examens. الا ما فهمتوش كاش حاجه، vous pouvez me laisser en commentaire. Aussi تقدروا تشوفوا في قناتي، vous allez trouver les différentes cours de cinquième année primaire، راهم كامل en détail. مني إليكم أطيب المنى، إلى اللقاء، au revoir, à très très bientôt les enfants.